Ua ifo le aso o le Atua ua foai mai i lou soifua folau Samoa. Ua goto foi le la i lona moega ma ua pogisa ma poliulugia le laueleele. Aua ua iu le malamalama i ona itula i le alafai ae o oe Samoa mai le taeao seia oo mai ina ua pogisa lenei aso, aso 26 o le masina o Me 2022, i le alofa taumulimuli o le Atua i lo outou soifua ma le ola faatauvaa o Papalii. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e lou atunuu pele ua mapu i maota ma laoa le sailiga malo a oe Samoa i so o se tofi, i so o se taleni, i so o se galuega. Sa fitaituga i ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i lenei aso, aua lava le atinaeina o aiga. Aua lava le tautuaina o le Atua ma Lona finagalo. Aua lava le maatogi a oe Samoa i le tapuaiga i matua o aiga o lo o faapena ona latou tui mai i le mulipapaga i fanua le tofi o oe le Samoa saili malo aemaise o Papalii i le Tamapaua ae le Polago o le ta atunuu pele o Samoa. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai i lau maimoaga aemaise foi, ia, o lau sila maimoa ma lau faafogafoga tapuai Samoa e lou atunuu pele, ia, aua foi lenei teaui galua o le ta faletoso ma le ta polokalame faifaipea o Papalii lenei na gauai ai Savaii i le Tamapaua ae le Polago ma ona motu gaafa o manatu o mafaufauga. Ou te logologo puialiiina ai lau tapuaiga, aemaise foi o lau maimoa tapuai oe Samoa le atunuu e pele iā Papalii. Ioe, o a mai oe Samoa le atunuu pele. Ia, i lenei aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua. Ou te talitonu ma ou ioe Samoa, a, o lo o i ai le agalelei o le Atua i totonu o outou maota, totonu o outou laoa, totonu o outou aiga, o nuu, o afioaga, o alaalafaga, o itumalo aemaise o lo ta atunuu, ae a le fale o Papalii. Ioe. Ae a lenei atunuu o lo o faapena ona matou aitaumalele ai, totonu o Niu Sila nei, ia, i ona itumalo taitasi, o ona nuu taitasi. Ae a Ausetalia se tasi o atunuu tele o le lalolagi, o lo o faapena ona taape ai ma saili malo ai le paia ma le mamalu o Samoa. Amerika, atunuu o le atu Europa ma le atu Asia, o motu o le Pasefika, o so o se tafa o le kelope o lo o faapea ona nopiai ai ma alaalatai ai le paia o Samoa, e maeu le agalelei o le Atua i Lana taitaitama i lo outou soifua ma lo tatou ola, ua maualuga ai pea le aoina o le masina i lo outou soifua tolo'i, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Samoa afifio maia, Samoa tala maia aao, susu mai le paia o oe le atunuu i le Maota nei, se i toso lo ta fala, avatu, aumai, ia aua foi se autu o mafaufauga ua manatu Papalii i le Tamapaua ae le Polago, a, ou te logoina ai lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa, ia, i lenei teaulimalua o le ta polokalame. Ioe. Ua taga'i ae oe Samoa e le atunuu pele i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga ma mafaufauga o Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lenei foi teauliugalua aemaise o le aso 26 lenei o lenei masina, ia, o Me, tausaga 2022. Maeu le agalelei o le Atua. Ia. O le upu tautino ua logoʻī logoʻā ia le tapuaiga a Samoa i lau faafofoga i so o se tafa o le kelope ae le gata i lea, o totonu o lo ta atunuu pele o Samoa. Tumua, Puleono i Salafai, o Aiga i le Tai, o le Vaa o Fonoti, o ona motu tuaoi mo tatou uso sasae ia Tutuila ma Manua. A, ia i tulaga lava e pei ona tapisa ai ia lo ta atunuu i le fonotaga a le Palemene o Samoa na se i mavae atu nei i le aso 24 o le masina lenei, le aso 2 Samoa e pei ona tuualaga ai foi Papalii i le Tamapaua ai le Polago. Ioe. Ua manino la le tapuaiga a Samoa. Ua malamalama foi itu e fa o le lalolagi ma Samoa potopoto i tulaga e pei ona i ai ia le mataupu sa faapena ona faatalanoaina i totonu o le Maota Fono o le ta atunuu, agai lava i le Susuga ia Tuilaepa aemaise foi o le Failautusi o le HRPP, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni. Ia, ona o tulaga e pei ona i ai ia uiga faalemigao, o lagona faaalia, upu soona talafo, ua aafia ai le mamalu o le Palemene o Samoa, aemaise o le matamata atu, ia, o itu e fa o le lalolagi Samoa. Ioe. Ae fai mai le autu o mafaufauga ma le lauga faatamapoua ae le polago Samoa i tulaga e pei ona i ai le malelega a le Nafanua i totonu o le Maota Fono o Samoa, lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa ina ua tali i tulaga e pei ona avatu ai ma aumai le faatofalaiga i le tofa le moe, le faautautaga felafolafoai. Ioe. I upu fai o le ta Malo, a, e maeu. E maeu tulaga e pei ona i ai le malelega. Lea o lo o tuufesili nisi. O lea e le o malamalama foi i ai nisi i tulaga o upu sa gagana ai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia e molitai ai le aveai, e molitai ai se lagona i tulaga e pei ona i ai le mataupu sa loteia, ia aemaise o tulaga ina ia faapea ona tausia le mamalu o le Palemene o Samoa. Ioe. HRPP, o le fatu na outou toto. Ioe. E ao ona toe sei atoa i luga le pogati ma ona aa. O le mavaega tuua lea. HRPP, o le fatu sa outou totoina. Ua ta le taimi e sei ai luga lona pogati ma ona aa. E faigata o mavaega tuua sa outou faia. Samoa e eseese outou finagalo ma sou lagona i tulaga e pei ona malele ai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia e molitai le gagana, le upu. Ioe, i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai aemaise foi o le mataupu sa talanoaina ai ia le faaiuga ua tasi i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i le Taitai Komiti ma le Komiti o sui mamalu o le Palemene ma le latou faaiuga agai lava i le Susuga ia Tuilaepa, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Tau lava ina ou faamanatu Samoa e tulaga o le gagana masani a le Talalatusi ma tulaga e pei ona tatou i ai i le soifuaga o lo o faapea ona outou soifua folau ma ou ola ai. Ia, o le ala i le pule i le tautua, e ese le taua o le muagagana. Leaga so se tama ma se teine ua malamalama i tulaga e i ai le va nonofo i totonu o aiga i le va feagai ai ma matua, aemaise o le faatonuga tuusao ma le tuumumusu a le tama ma le tina, a o i e tau avatu ai se lagona Samoa i le auga o aute o mafaufauga, aemaise foi o le lauga faatamapaua ae le polago, le auaunaga lenei a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Ae fai mai le tala a le Tusi Samoa, a, sole, e ao ona tā le tua o le vale. 2 i le 4 i le tua o le vale. Ioe. O le sasa mo le asini, o le fagutu mo le solofanua. Mafua i se a? E i ai mafuaaga ma le faapogai o mea uma, ina ia usitaia e le tagata soifua e tau i ai le tā i le tua, ina ia faapea ona faatonutonu folau ai nei mo a taeao. E le mafai foi ona agai le solofanua i le mea e finagalo i ai lona matai Samoa e pe aunoa ma le fagutu e faagutuina ai le solofanua ina ia faapea ona agai le manu e molitai i lona taitai po o lona matai i le mea e finagalo i ai. Ese le taua. Ae ona o le asini Samoa e sa faapena, fai mai na tietie ai Iesu lo tatou Alii. A! E ao ona i ai le sasa mo le asini ina ia molitai lona matai ia taunuu le folauga ma le malaga i le mea ua finagalo i ai lona matai. Ua tapisa tulaga e pei ona mauma ai le fonotaga Samoa e le ta Palemene. Ua tuufesili ia le tele ma le paia o Samoa i o latou lagona faaalia. Ua oo lava i sui o le HRPP ua o latou talanoaina ma e le malamalama i tulaga e pei ona i ai ia lafoga aemaise o le saasaaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia na molitai ai ia le gagana, le upu i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Samoa e le atunuu pele, ua masani lau faafofoga ma lau faalogologo. Ioe. I fetalaiga ma saasaaga ma saunoaga i totonu o le Maota, le Maota o Samoa, le Maota sa faapena o lo o i ai le tagamamanu o le atunuu. Ioe. E filitagaga i ai ma totofi mai i mea mapuepue sui o itumalo o le atunuu ina ia faapea ona agai i totonu o le Maota lenei o lo o i ai le tofa, ia i ai le faautautaga mamao. Le Maota o lo o faapena ona i ai pea agaga o tuaa sa faapena ona latou asaina le gasu o le taeao mo latou taumafai ina ia faapea ona i ai le saolotoga o Samoa. A, ae fai mai lava le muagagana ua e masani i ai i lau faafofoga Samoa e ma ou faalogologo. O le Maota lenei e le milia faauu upu. O le gagana e fou, ma o le upu tautino lena a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le gagana na faatupuina e le sa avea ma Palemia ma Taitai o le ta atunuu i le latalata i le 23 tausaga na alofaga i ai ia le gagana molia ma le gagana fofola aua le faafogafoga a oe Samoa. Samoa, ua malele le nafanua a le atunuu. Ioe. Ua saasaa le afioga i le Sao Faapito. Ua saasaa lana afioga i le Taitai o Samoa, lana afioga i le Tamaitai Palemia. Leaga e faigata, o le auga faapae. Ioe. E le faigofie. E le faigofie. Mafua i se a? I le va nonofo ai o aiga e pei ona taua e lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, se motugaafa o Papalii, a, manino lelei ia itu tino o le soifuaga o so o se Samoa e faaaoga i ai le upu ma le gagana e pei ona ou taua. A lea na malele lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Aua le milia faauu upu e gata i mafutaga faaleaiga. E gata i totonu o aiga potopoto le upu. Pe a oo ina faatalanoaina tulaga i ai le gafa ma le sootaga o le faiao o so o se tagata, a, aua ni suafa o le a faapena ona faatulai mai, ni mea ua tutupu i totonu o le lotoifale faaleaiga. E faapena foi le va o le nuu i le nuu tuaoi, leaga ua malamalama tagata i le gafa ma le faia fesootai. Ae o le Maota o Samoa, ua atoa i ai paia ma mamalu o Samoa potopoto. Ioe. E le, e le fitifitia la e se lagona ma sa o se tagata ni ona lagona i totonu o le Maota, ae ao ona molitai le gagana o le upu. Leaga foi o lea e te faafofoga Samoa e ma ou faalogologo. Ioe. O tofiga e pei ona tatou totofi ai o tatou taitai ma le faitotoa na ui atu ai e agai atu i totonu o le Maota i Tiafau Samoa, o oe ma au. O paia o nuu ma afioaga, alaalafaga ma itumalo i le va nonofo ai, o aiga ma tapaau, ia aemaise foi o tulafale, le saofaiga i saoao ma tamaitai, o faletua foi ma tausi, le mamalu o nuu ma afioaga ma itumalo, a, ua amo e oe lea ua tofia. Ae a le tapuaiga tatalo a fatafaitaulaga e fia i so o se nuu ma so o se afioaga ma so o se itumalo? O mea ia Samoa i le talitonu ma le tilotilo a Papalii, ua gotouga ma ua galo ma faagaloina ia i latou e pei ona outou matau atu i ai ma ou matamata i ai i lo latou tofa fetalai i tulaga e pei ona avatu ai o latou lagona faaleo i totonu o le Maota. Ae fai mai le lagona e pei ona molitai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, a, o mavaega tuua, o mavaega tuua na faatino e Tuilaepa ma le Hero Bibi. O a ia, o a uiga o le sasaaga ma le saunoaga Samoa i lau matau nonofo i tulaga e pei ona i ai ia lenei vaitau o leaga ua tapisa i ai lau tapuaiga. I se vaivaiga o Papalii i le tamapoua ae le polago e tau faamatala ai le mavaega tuua e pei ona i ai le fatu ua toto e ao ona matua sei i luga. Sei i luga, sei i le pogati, sei mo nā. Samoa e toe manatua paeaiga ua mavae atu, aemaise lava le paeaiga 16. A, e le faigofie. Luga lalo. Na matemate le soifua o oe Samoa ma le ola faatauvaa o Papalii po o fea o le a taunuu i ai. Po o fea le tulimanu o le a tatou faapupuu ai i le anoanoai o Tulafono sa faapena ona faatino e Tuilaepa ma le malosiaga sa i ona lima ona o le maualuga o le numera sa uiina e le numera le LPP. A, ua manino lau tapuaiga Samoa. Toeitiiti lava ova, ova ma le 100. Ia, i le paeaiga 16. Le anoanoai o Tulafono. Na ona tope lava, pasia, tope, pasia. Ae a pili e tolu? Ae a Tulafono e tolu Samoa e na tapisa ai lo tatou atu? Tulafono ua aafia ai le faavae o le ta atunuu. Ae le gata i lea, ua matuai aafia ai le va lelei o totonu o aiga, le saofaiga a aiga i nuu ma afioaga. Tulafono lea. Tulafono lea na mafua ai ona savali ese lana Afioga i le Tamaitai Palemia lenei ua tulai mai, lana Afioga i le Sao Faapito mai le Hero PP. Aemaise foi lau Susuga i le Laauli, ia po o le Afioga ia Faumuina. Manino i ai lau tapuaiga Samoa. le aa lea o mea ia na agai i ai le saasaaga a lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Ua le gata ua leai se gagana i totonu o le Maota Samoa e pei ona ia saasaa ma ia taua. Ioe, leaga o le upu tautino o le a Papalii le tama paua ae le polago i lana ia matamata ma lana maitau nofo Samoa ae ou te ioe sa faapena lau tapuaiga. I upu ua soona talafo. O le gagana sa faapena ona saasaa ma saunoa i ai sui mamalu ua na ona uu lava ma togi. E uiga lua. O upu e le maua ai se nofo lelei. O upu sa faapena ona molitai mai ai ia le vatau o le va nonofo o aiga i totonu o nuu ma afioaga. Le vatau o Samoa. O upu ia. Le fatu lea sa toto. Ioe. Lea sa toto e Tuilaepa ma le Hero PP. A, manino le saasaaga i lana afioga i le Sao Faapito, Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, aemaise foi o le tau faavasegaina e Papalii le tama paua ae le polago. Le fatu lea. Ua sei. Sei ese. Ae ao ona toe faafoi le mamalu o le Maota. E ao ona toe molitai mai le musumusuga a le Agaga o le Atua aemaise o agaga o tuaa le taua o le Maota. E ese le taua Samoa. Manino lelei le faalogologo a Papalii i le tama paua ae le polago. Pei lava ona ou taua Samoa e na logo i tino, tau i le fatu, le taua o le saasaaga ma le malelega. Ioe. Ae fai mai a ia le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni. Leaga o lea lava o lo o tapisa Samoa, o lea ua uma ona tuu atu le faaiuga. Ioe. Ua uma ona ave i ai ia le faaiuga e pei ona tofi ai le Komiti. Fai le faaiuga a le Palemene ina ua pasia Samoa e tulaga. Ioe. O le lipoti a le Komiti, a, nofo vaavaaia. Se i ai se aso. Nofo vaavaaia. Lealailepule Rimoni, le faipule o Faleata le 3, aemaise o le faipule o Lepa, le susuga ia Tuilaepa, seia i ai se aso. O le tofa alofa lena sa tuu mai e le Taitai Komiti ma le Komiti Samoa ia le latou faaiuga e faaiuina ai ia le latou sailiiliga ma le suesuega. E fesiligia po o lea vaiaso ua outou toe silasila atu ia Tuilaepa ma le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni, po o lea masina, po o ona tua atu, ia po o le faaiuga o lenei nofoaiga Samoa. Ae o le tagata ua nofo vaavaaia, e ao ona ia tilotilo i le taua o le faaiuga ina ia, ina ia fai se tapu, ina ia i ai se aoaiga, ina ia fai se tapu o mea ua tulai mai ma ua tutupu mai. Ia, a o lea lava o lo o tapisa, ia, o lo o tapisa. O lo o tuualaga lava ia le failautusi o le Herald PP i ona lagona leaga ua ia tautino, e le solomuli, e tuualaga, e le fiafia, e teena. Se o tatou tilotilo pea, leaga o le faaiuga a le Palemene. E le o se faaiuga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le Herald PP. O le faaiuga a le Palemene mamalu o Samoa. E ao ona tatou manino i mea ia. Mafua i se a? Na saini lima sui e toafa o le Herald PP o e sa i totonu o le Komiti Samoa. Ioe, na saini lima. Ua ioe mo latou talitonuina, ua soli e lo latou taitai, aemaise le failautusi o le latou Vaega Faaupufai, e ala i amioga le taupulea, upu soona lalato, agai atu i le Palemene mamalu o Samoa, aemaise lau tapuaiga Samoa. Oe Samoa potopoto. Na ioe i ai le toafa lea. E ui lava o lea na manino tulaga e pei ona toe taumafai atu ai nisi o sui e toalua. Ioe. Ia, le afioga ia Lautafi, ia, aemaise foi o le tausala o lea foi itu o le vai ma le pele Samoa e i le tamaitai faipule lana afioga, ia, ia Kika Sitaoa, tulou le suafa, ina ia faapea ona toe aveeseina ala saini. Mafua i sea? Ua mumusu nei te ua iloa e Tuilaepa na la sainia le isi vaega. Ioe. Ae faafetai i le tofa i lana afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Le tofa i lana afioga i le Taitaifono, le Minisita o le Soifua Maloloina. A, sole, i le i leai ni tatou mea o le uma ona tasaini toe tape, tuu ai pea i ina. Lea la ua manino tulaga e pei ona i ai le ia le sailiga ma le suesuega a Samoa. Ae o lo o tuualaga le tofa ia Lealailepule Rimoni. Ua tau le ta. O lagona o le faipule o Faleata 3 i le faalogologo a Papalii i lenei e talanoa atu i lenei foi aso Samoa, o lo o taumafai pea e faaoloatauaina lau faafogafoga ma lau tapuaiga. Ioe, o lo o taumafai pea i lagona molitai, ae le gata i lea, o le finagalo o le Sui Taitai o le latou Vaega Faaupufai, le fetalaiga ia Fonotoe. Ou te ofo ma ou le talitonu Samoa i tulaga e pei ona aumai pea ia finagalo i laua nei i le faalogologo o Papalii i lenei aso ma le la polokalame ma le au tusitala. Ua le gata i tulaga e pei ona aumai ai pea ia lagona o le a faapena ona toe tilotilo agai atu i le Tulafono ma molitai agai i o i lea itutino o le ta atunuu Samoa i le Faamasinoga Maualuga ia le faaiuga ua tasi i ai le tofa, le faautautaga i le Palemene o Samoa agai atu ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. A, ua manino, ua manino o lo o tapena i ai ia le HRPP e pei ona faailoa mai. O lona uiga Samoa i le matamata a Papalii i le tamapaua ae le polago ma lana maitau, a, e le o i ai se tapu ua tupu. Ea, e le o i ai se aoaiga. Ae o lo o tu pea ma sasau. O lo o tu pea ma sasau. O upu ua faapena ona talanoa i ai ia nei sui i le faalogologo a Papalii i le tamapaua, ua aumai ai se lagona tauimasui. Ea, ua aumai ai ni faaupuga, pei lava ona ou taua Samoa, a, ai seiloga o le tamaitiiti Samoa e le i aoaia e lona tamā ma faatonu e lona tinā i le ola ae, ona le malamalama le i upu. A o upu o lo o faapea ona aumai e faaoloatauaina ai. Eli pea le lua. Ae fai mai a ia le saasaaga i lana afioga i le Tamaitai Palemia, o le fatu na outou totoina, o le fatu na outou totoina, ua tupu ma ola. Ua tupu ma ola le fatu na outou totoina. O le a le fatu lea Samoa? O le gagana. O le gagana. A le tupu i le taimi lenei Samoa i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. E matautia le gagana ua faaaoga e o tatou tagata. E matautia upu ua tautatala ai o tatou, o tatou tagata. I nei fesootaiga ma tulaga e pei ona i ai, ioe, le avatū ma le aumai. Matautia Samoa. Le fatu lea, le fatu lea, o le gagana na faaaogaina e tagata nei. Na matuai fafagaina ai finagalo o tagata Samoa, a, o le ala lea tou te ui ai, e matautia Samoa. Ioe. Le fatu na outou totoina. O le a le mea e manaomia e le fatu lea? Ua tupu ma ola. Sei. Sei loa. Sei pogati. Sei mona. Sei loa. Le uiga lea o le saasaaga i le matau nofo a Papalii le Tamapoua ae le Polako. E le o fesiligia galuega lelei sa faatino e Tuilaepa i lona tulai mai. E le o fesiligia foi i tulaga e pei ona i ai o ia o se tasi o toe ulutaia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae o le gagana ma mea sa tulai mai e pei o Tulafono o Samoa, ioe, ua leai ai se va tapuia, ua aunoa ai le nofo lelei o tatou tagata. Leaga o le fatu sa toto e le HRPP e malamalama i ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ma le Afioga i le Minisita Fetalaiga ia Leatiu, leaga sa i ai i totonu o le HRPP e malamalama. O le upu tautino o le ala ta polokalame. Tuai manino i ai lo latou silasila i le mea sa tulai mai ma le fatu na totoe e Tuilaepa. O le fatu lea Samoa e tautala i ai Papalii i le Tamapaua ae le Polago, e pei ona malele ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia. O le upu tautino o le ta polokalame e le i totoina e Tofilau. Ioe, e le o se fatu na toto e le Afioga i le Totoalii, po o le Afioga i le Aloalii ia Vaai, taitai ma e sa tulai mai i avea ma Palemia o le ta atunuu i lalo o le faamalu po o le fua a le HRPP. Leai. A outou toe tepa Samoa i tulaga e pei ona i ai le Palemene a Samoa i le taimi o toeaiina, i le avatū ma le aumai o lagona o le gagana na faaaogaina e le tofa faatoeaina na molitai i totonu o le Maota Fono lenei Samoa, a, e maeu, e maeu le loloto, le maualuga, le lautele o le tofa faatupu, le tofa faatamalii, le faautautaga faafaleupolu sa faapena ona i totonu o le Maota lea, i tua atu o le 90 Samoa. Agai lava se i taunuu i le 1962 na sisi ae ai le tagavai o le saolotoga o Samoa, lea ua tatou sauni, toe 5 aso. Toe 5 aso tatou faamanatuina le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ia, upu tautino lena Papalii le Tamapaua ae le Polago i lana matamata, i ana faamaumauga, i tua atu o le 90, 1996. Se i agai lava i le amataga o le faavae mai o le ta Malo e matautia le tofa, ia, le faautautaga sa talanoa ai toeaiina talofa e. Talofa e. Ua sola le gagana. Ia. Ua sola le gagana. Mai le 1990 seia agai mai. Ia. I le 2000 Samoa e seia oo mai i le taeao lenei ina ua tulai mai Tuilaepa ma mea sa tutupu i le Vaega Faaupufai a le HRPP. Na ua outou silafia le uiga o le faamatalaga a le ta polokalame. Leaga ina ua mavae le Afioga i le Aloalii ia Vaai, tulai mai lana Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Eti Alesana Samoa A, na lago lelei pea le sa o Samoa i lalo o le fua a le HRPP i le uiga ma le faapogai ma le auga o aute sa faapena ona faatulai mai ai ia le Vaega Faaupufai. Ae ina ua tuu mai loa le kapeteni e kapeteniina e le faipule mai Lepa Samoa i lau tapuaiga, O le a le mea na tupu? Na pa le fana. Na pa le fana Samoa. Talofa, leaga sa masoe ai se tasi o toa manumanu o Samoa. Ioe. E tatalo pea Papalii i le tamapaua ae le polago ina ia faapena ona i ai le filemu i le agaga o lana afioga, le afioga ia Luagalau. Talofa e! Tagata valeina ona o mea sa tutupu i le taitaiga ai Samoa, le taitaiga a Tuilaepa. Le fatu lea, le fatu lea na totō, lea na tuualaga ai lana afioga i le Tamaitai Palemia Samoa e i le fonotaga na se i mavae atu nei. A, ua tupu ma ola. O le mavaega tuua lea sa outou faia ma lo outou taitai. E ao ona sei le aa sei ma le pogati. Mafua i se a? Leaga e tumu i le faaaloalo, e tumu i le alofa i lau tapuaiga Samoa. Aisea tatou te tau le pua ma lafo? Ae fai mai le saasaaga a Laauli, lana afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i lea aso, Sole, Sugai, tau le pua ma sei, ae aua tou te tau le pua ma lafo. Tau le pua ma sei outou taliga, ae aua tou te tau le pua ma lafo. Io. E tele mea tatou te faavasega ma faauigaina ai le taua o le malelega. Ioe. Samoa, o le saasaaga i lana afioga i le Tamaitai Palemia, a, o le malelega a le ilamutu a Samoa. Ma o le upu tautino lena a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe, o le pae o aiga, nuu ma afioaga, tausala o le atunuu, o pae mo le atunuu. O le auli mo le faafogafogaaga ma le tapuaiga. Ae na lenei vaitau ma le paeaiga 16 seia oo mai i le uluai tausaga o le paeaiga 17 Samoa. E matautia. Lafoga i totonu o le Maota. Sa outou faafofoga i ai ma faalogologo i ai le tamapaua a le Polago. O i ina na ou ioe ai Samoa e talofa ia Samoa ma ona taitai ua solo le falute. Ioe. Ua tafea i auau o le sami ia le tofa, le faautautaga, le moe i taitai na totofi e Samoa. A lea e taumafai atu le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le faigamalo ua tulai mai, se i toe momoli le mamalu o le Maota Fono o Samoa i le tulaga na faavae ai e tuaa ma matua ua tofafa mai nei i malae. Ioe. Ese le taua Samoa. O le aotelega lea i le tilotilo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. I tulaga e pei ona i ai le saasaaga ma le malelega i lana afioga i le Tamaitai Palemia. O le faasalaga ma tulaga e pei ona tuuina atu i le Susuga ia Tuilaepa, aemaise foi le Failautusi o le latou Vaega, ma fesiligia ai se i ai se aso. Ua manino saasaaga ma saunoaga ma fetalaiga i totonu o le Maota Fono o le tatou. Samoa e. E ao ona tilotilo ma mataitu. Pe i ai se tapu, pe fua se tapu, pe i ai se aoga e aoai ai ma faatonu ai. Ae a le tala a le Tusi? E aoga le lua o le fa i le tua o le vale, e faatonu ai, e aoai ai, e faapoto ai. Tuu i ai le lua o le fa. O le soifuaga lena na e soifua mai Samoa e ma au nei e talanoa atu. Na o faatasi le faatonu i le upu ma le gagana, o e outou tuaa ma sou matua. Ma le a? Ma le lua o le fa. Ina ia ou poto ai. Faapena oe le Samoa tapuai, le Samoa faafogafoga. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polaga, e aoga. E aoga. Ioe. Ae o le a le mea lea e tulai mai? Ou te le ofo Samoa e. Ua avatu i ai le aveai o le tofa alofa a lana Afioga i le Taitai Komiti ma le Komiti na latou iloiloina ia tulaga e pei ona i ai le mataupu ua outou silafia ma o tatou iloa, aumai le faaiuga o le tofa alofa. Ae o lea lava e matau atu, e leai o lo o teena. O lo o tu pea ma sasau lagona faaalia e le gata ia Lealailepule Rimoni o le Sui Taitai o le HRPP. Talofa ia Tuilaepa. O ina outou le faafofoga mo ou faalogologo i se siufofoga o Papa Setue. Talofa e! Talofa e! Le a le uiga o le faamatalaga a Papai? Ioe. Ua matua le soifua. O ia o le toe ulutaia i totonu o le Maota. Ae o le tuumumusu a i latou o lo o i ona tafatafa ma tulaga, a, o lo o eli pea le lua. O lo o eli pea le pu i tulaga latou te tuumumusu ai i lo latou taitai. E le o se mea lelei Samoa. E le o se mea lelei. Ioe ua manino i tulaga e pei ona i ai tusitusiga a nusipepa o le ta atunuu Samoa e le teena e Tuilaepa o le faaiuga ma tulaga e pei ona togisala ai ia le Palemene mamalu o Samoa ia te ia aemaise foi o le faipule o Faleata le 3. Ua tautino foi le taitai o le HRPP le susuga ia Tuilaepa e le solomuli e le foi. Ioe. E ao ona agai i le faamasinoga e suesueina le amiotonu o le faaiuga. Ia silasila Samoa, tulaga na e ao ona tatou talia. Ae mo Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ta polokalame, ou te faalo. Ia, ou te faalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lou auvaa i lo outou tulai mai. I lo outou toa e faaali ia Samoa i lana tapuaiga, le anofale ma le taua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma lona tulai mai, e fai se manuia mo Samoa potopoto. E le o se lelei mo lana Afioga i le Tamaitai Palemia. E le o ni viiga mo lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. E le o ni tala aveane mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lona auvaa. Ae o le viiga o le Atua ma le manuia o Samoa potopoto. Manino a. Ia. E le selu la le ta polokalame. O lo o matamata pea. O lo o mataitu pea ia tulaga ua agai i ai ia le faatofalaiga ma le taitaiga o le ta atunuu e lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o lona auvaa. A lea ua Silamio Samoa. Ua manino le matamata atu a Samoa potopoto e le gata i totonu a o fafo mai. Ua atiae Samoa. Ua faafoi mai le manuia ia Samoa ma ona tagata. Ua manino. Ia. Ae fai mai lava le lauga a Papalii i le tama paua ae le polago Samoa i lenei taeao ligolua o le ta mafutaga. He LPP o le fatu na outou totoina. Ua tupu ma ola. E manaomia le sei atoa i luga o le pogati mona. Mafua i se a? Faigata o mavaega tuua na outou faia, ma lo outou taitai. O le a faauma le ta polokalame Samoa i nisi vaega o le faauigaina e Papalii o le mavaega tuua, aemaise le fatu ma le pogati o aa ua sei i luga o le laau lenei. Ioe, ua manino tulaga i totonu o le Maota Fono o Samoa ma ona sui usufono mamalu, Susuga ia Tuilaepa aemaise o Lealailepule Rimoni. Ua manino tulaga e pei ona i ai le faaiuga a se tasi sa faapena ona ia taumafai i auala e fetosoaina ai faapautuolooloi le faiga filifiliga a Samoa. Le Susuga ia Leimsio, tulou le suafa. Ua manino le tulaga e pei ona i ai le tele o faauluuluga ma o Matagaluega a le ta atunuu i Samoa e ua o tatou faatofa atu i ai. E oo lava i le faauluuluga o le soifua maloloina. Ua le mafai ia ma toe i ai sona fiafia e toe apalai i tulaga e pei ona faamutaina ai ia le feagaiga po o lana tofu. Mafua i se a? O aa ia o le laau. O aa nei o le laau Samoa. Ia. O le a le aa malosi lea e totoe? O le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe. O le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa. Ma o le upu tautino o Papalii, e le sese le saasaaga a le Tamaitai Palemia. Sei le pogati mo na. O lona uiga, e leai e le o toe i lalo o le palapala ia le laau lea po o le fatu lea Samoa. O lea ua tatou matamata atu i ai. Ua silasila atu i ai Samoa ma matamata i ai ma vaai i ai Papalii nei e talanoa ai. Ioe. I foliga o aa, o le fatu sa toto. Ae ona o le aso lua o le vaiaso fou Samoa e Le faaiuga o le masina lenei o le a toe usuia ai le fonotaga a le ta atunuu. Ou te ioe ma ou talitonu, o le a tagofia ai ia le lipoti a le Komiti sa o latou suesueina le matautia o Tulafono e tolu, le aafia o le faavae o le ta atunuu, aemaise o le faamasinoga e sili ona pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago, o le faamasinoga o fanua ma suafa. Leaga o lo o i ai le tofi o oe le Samoa, aemaise le faasinomaga o Papalii lelei o lo o talanoa ai. Ioe. Tasi lea aa. Ua tatau ona silasila Samoa ma matamata le tamapaua ae le polago. Ioe. Ua matuai malaga i luga vae o le aa lea. La ou te iloa ua tu i le sameme tulaga e pei ona i ai. Malamalama i ai Papalii i le tamapaua ae le pola. Ae tasi lea aa Samoa. Leaga e le faigofie tulaga pei ona faatino ai e lenei tagata le taua o au measina, le faasinomaga o so o se Samoa i lona tulai mai. A, e le faigofie i lau tapuaiga Samoa. Ae i ai le ioega ma le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le polaga. Ia, e tou te silafia ma ou iloa i la outou tapuaiga, i la outou faafofoga o la outou maimoaga, aemaise o le matamata papale i le vaiaso Sa o lo o muamua mai, ia o le a manino ai le mata o le vai. Tau ai ina ou faapea atu, ua ta le taimi. Ioe. Afai lava na e tulai mai o oe o le tagata ua e soli i Tulafono, e ao ona i ai se faaiuga talafeagai i so o se tagata ua ia soli i Tulafono. O Samoa potopoto mai lava i tuaa sinasina o le atunuu, le ao mamalu o le Malo, lana masiofo seia oo lava i se pepe faatoa fanau mai, totonu ma fafo, e i lalo uma o le Tulafono. Tatou te savavali uma i le faatonufolau ma le faasinomaga ua aumai e le Tulafono. O le ta polokalame lena Samoa i lou atunuu pele i lenei taeao liugulua i lau maimoaga ma lau tapuaiga. E molimoli tai atu ai i totonu o outou maota ma outou laoa, ia, le tuualaga a Papalii i le tama paua ae le polago. Ou te asuasu atu foi Vaimalu i puega i lau tapuaiga ma lau maimoa mai. Se gagana ua sala, se pati ua sala Samoa e, se tu ua le tautamalii Samoa, ia, a Papalii, lenei o lo o talanoa atu i lau tapuaiga ma lau faasausauga. Ou te matua atu ia te oe Samoa le atunuu pele. Ae ou te tatalo i le Atua o Sapaota, ia i ai pea le manuia i luga o lo ta atunuu. Faamanuia le Tama o i le lagi Samoa e. Nai ou tuaa sinasina, o matua, o Samoa potopoto, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Aemaise o le malosi o le nuu, le malosi o le atunuu seia oo lava i si aupito itiiti o le autinifu a Samoa o lo o faapena ona tutupu mai. Faamanuia le Atua i le ta faigamalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le Aiga Kapeneta ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia i ai le manuia o le Atua. Faamanuia le Atua i Lana Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga Mamalu o le ta atunuu, ia i ai le faamanuiaga. Ae a le faamanuiaga a le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, sui mamalu uma o le Fono Mamalu o le ta atunuu, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Manuia lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo, aemaise lou Masiofo, le Sui o le Fono Sui Tofia ma lou Faletua. Ae ola le auauna lenei. O Papalii, Fio i vaa, Taula mo le lua le tamapaua ae le polago. Ka feiloai i le Aso Sa. Ae mai le taimi nei, ou te alofa tele mo oe Samoa le atunuu. Soifua ma ia manuia.